Ṭonglettu kha hinah, David nu kha a ṭul ding ih khami kha tuan an request tikah, Nu Ruby, na let thei pei maw? Ok, siseh aw. Mizan kha kan lungawi thusimnak ah Siapa in thu sim ih, Siapa mi hi tlangval sal sala, Siama Zingbawi thotho a nei ding a ti ih, cucu zan ah inn ah tongkhawmnak kan nei ih kan lengtlang hai ih, cucu Felfel nu in duh ve lo. Kei khal hi a ti, fala sal sala, Felfel pa thotho ih ka hril ding pasal ah a ti ih, a thuk zet ka ti ih, I love you vei 1000 ti ai in, fala sal sala, Felfel pa lo bak mipa dang ka hril cuang lo ding a ti ih, a thuk zetmi le a sunglawi zetmi a si ih, innsang kan din tikah fala tlangval lai vek ih duhdawtnak hnak ih thuk sinin duhdawtnak hi Pathian ih a pungter ih a sunglawi zet ka ti ih, tuni ah nu ni a si vekin nu ih pumpeknak lo le nu ih fale hrangah innsang hrangih an pumpeknak timi lam hoi in thazaang kan la tlang ding ih kan ṭhumawknak dingah Baibal ca hmun thum ta ka run siar ding. Semtirnak a tumpi 1:26nak. Pathian in milai sersiam sala a timi kha si ih ka run siar ta ding ih Semtirnak a tumpi 1 a fate 26nak. Cun Pathian in kan bangpi le kanmah bangnak nei milai tuah uhsi. Pakhat hrih ka run siar ding ih Semtirnak thotho a tumpi 2:18nak ah Jehovah Pathian in mipa amah lawng um a ṭha lo, amah thawn milawmi bawmtu ka tuahsak ding, tiah a ti. A pakhatnak ah kan muihmel keng bangpi kan tuah ding. A pahnihnak ah mipa bawmtu ding ti kha si ih, cule pathumnak kan ṭhumawknak dingah Suahlannak a tumpi 2nak a fate 1nak ihsin 10nak te ka run siar ding. Suahlannak a tumpi 2, a fate 1nak ihsin 10nak. Levi hnam ihsin mi pakhat a feh ih Levi fanu pakhat nupi ah a ṭhi. Cule nunau cu fa a von ih fapa a hring. Cun cu nu in amah cu naute hmelṭha a si ti a hmuh tikah thla 3 sung a thup. Asinain naute a thuh thei nawn lo tikah naute hrangah phaipheng pawl thawn a tuahmi bawm a la ih kataya le thingthling thawn a erh. Naute cu cumi sungah a ret ih tiva kap calte rul lakah a itter. Cule a unu cun naute parah ziang a cang pei ti thei dingin hla ral ah a ding. A fate 4nak ah a unu cun naute parah ziang a cang pei ti thei dingin hla ral ah a ding. 5nak, cun Faro fanu cu khawlaw dingin tiva ah a vong ṭum. Cule a fale pawl cu, a fala pawl cu tiva kap tluan ah an feh. Cule calte rul lakih bawmte a hmuh tikah va la dingin a siahhlawhnu a hei thlah. Cule cumi cu an on tikah naute a hmu ih ngaihnik mipa naute cu a ṭap. Cule a parah lainatnak a nei ih, "Himi hi Hebru mi pawl ih faate lakih pakhat a si," tiah a ti. Cun Faro fanu hnenah a unu in naute hnawi lo peksaktu dingah Hebru nunau lak ihsin hnawi fawhtu ding na hnenah ko dingin ka feh pei maw? tiah a ti. Cule Faro fanu in a hnenah, "Feh aw," tiah a ti. Cun cu nute cu a feh ih naute nu cu a ko. Cun Faro fanu in cu nu ih hnenah, "Hi naute hi la in hnawi in peksak awla na hlawhman ka lo pe ding," tiah a ti. Cule cu nu cun naute cu a la ih hnawi a fawh. Cule naute cu a ṭhang ih a nu in Faro fanu hnenah a hruai. Cule fapa ah a cang. Cun cu nu in amah cu tidai ihsin ka run suahmi a si ruangah a hmin ah Moses tiin hmin a sak. Tuni ah kan thupi dingah tuan ih ka run ti vekin nu ih pumpeknak, nu ih fale hrang lo le innsang hrang ih a pumpeknak timi kha hoi in thazaang kan la tlang ding ih Mother's Day, nu ni, nu sunloih ni kan ti ah a thuanthu hi a hlanah tla kan sim ih tuni ah tawi takte van sim sal sehla ka duh ih a thoknak ah hi nu sunloih ni hi a thok dan cu Ann Jarvis hi unau 12 hrawng an si ih a unau tam zet kha damlonak ruangah an thi. Cutin hi nu hi a ṭhanlian vivo tikah nu pawl bawm in, cule amah community ah thil ṭha tampi tuah in caan rak hmangmi kha a si ih, Cutin mi bawmnak ah caan rak hmang in, a nun kha rak hmang i, cule a fanu Anna Jarvis kha a ṭhanglian i, a nu a thih hnuah a tawi zawng te kan sim ding i, a nu i a pumpeknak, a nu i mi a bawmnak, cumi kha theihngilh lo dingin a nu sunloihnak dingah himi nu sunloih ni hi rak cangsuak dingin hi a rak zuam i, Cutiin 1914 ah US President Wilson in May zarh hnihnak hi rampi i hman dingin nu ni, nu sunloih ni hmang dingin an rak nemhnget 1914 ah. A tlangpi a ra suahnak cu ka ti vekin hi Anna Jarvis in a nu i pumpeknak, a nu i mi a bawmnak hngilh lonak ah a nu sunloihnak dingah a rak tuah i a ra suah dan kha a si i, tuni ah Nu ni kan ti tikah mi hrekkhat hrangah cun nu nei nawn lomi kan um. In duhdaw zettu kan nu pawl in mual in rak liamsan zo. Cumi pawl hrangah cun riahsiat ni vek tla bang tla si men thei. Mi hrekkhat in lungawi zetin kan nu le kan sunloih lai ah a nei nawn lotu hrangah cun riahsiatnak tla cu a si men thei. Nain tuni ah hitin thazaang kan la tlang ding i a hmaisa Baibal cang run siar. Pathian in minung a sersiam ding tikah kanmah hmuihmel kengin kan sersiam ding a ti. Cuti sile hmuihmel kengmi ah pakhat ka van lak duhmi cu tuni ah Pathian cu duhdawtnak Pathian a si tikah minung in sersiam tikah cui duhdawtnak lang dingin minung hi in sersiam. Cuti kan nu pawl tuni ah a um nawn lomi mual in liamsan zotu hrangah cun riahsiat lam si loin kan nu le pawl pum an rak peknak, fale in duhdawtnak, an rak teimaknak pawl kha mang le sal in tu ahcun nangmah le keimah caan hi kan si. Caan hi a si. Kan nu le pawl i duhdawtnak an langtermi, kan par i langtermi kha kan unau pawl hnenah, kan kiangkap ummi pawl hnenah langter ding hi kan nu le pawl in keneh mawi tak kha in tanta a si. Riahsiatnak lam sawn si loin kan nu le pawl i an thil ṭha tuahmi, an pumpeknak kha mang le sal in mi hnen i hmang sawn ding hi kan si timi te kha a hmaisa ah nu i tansan zomi pawl kha thazaang peknak malte run nei ta ka duh i, cule kha lam lala ah tuna kan nungkum ah Crystal timi nu pakhat kha a fapa thla 18 mi te kha a si. Thla 18 mi a si i a tuahmi cu ramdang ah, USA ram i ummi a si, ramdang ah a feh i vacation a feh, a fapa kha inn ah amah te a tan. Ni 10 sung kha a tan i tlangval thawn kha nuamcen in caan an va hmang. A ra kir sal tikah cun cui naute cu ek thlau in lung pawl thawn a rak thi, a thi zo. Cumi kha thei a si tikah cu nu kha thawng an thlak. Thawng an thlak i pumaw ding zianghman um lo i hi nu cu minung ramsa hman in fate a neih tikah duhdawt a thi. Ramsa hman bang lo mi nu a si tiin kha minung tamtak cun an dem. Cuti kha lamlak a van sim duhmi cu nu tam zet, nu hrekkhat lala cun an fale ramsa hman bang loin duhdawtnak langter thiam lotu, fale ngaihsak thiam lotu, fale thlauthlatu tampi an um lala. Tin pakhat ah American Anthropological Association timi ahcun nu naute 200, nu 200 hin hi a tlangpi kum khat ah an fate hi an that ti si. Naute 200 a thi tinak a si khatlam zawngah. Hrekkhat cun ramsa hman bang lomi nu tampi an um. An fate an ngaihsak lo. Kum khat ah naute 200 rori, mawhnak nei lomi, ke le vor a thleidang thei hrih lomi, sia le ṭha thleidang thei hrih lomi, kum khat ah naute 200 hi USA sungah a thi ti hi a si. Tahṭhimnak ah kanmah lakah cuvek cu kan um lo ding i, cuvek nu rak nei duh dah zotu kan um pang khal a si le, tuni ah Thuthang ṭha hmangin, ziatin si kan nu le pawl cuvek rak si hmansehla kan ngaithiam thei dan ding timi lamin kan feh vivo ding i, cuti vun rel bet ka duh i, mi hrekkhat cu ram farah tuknak ruangah, zirnak nei mal tuknak ruangah, lo le mental issue kan ti ding i, mental illness kan ti ding i, depression maw, cuvek tamtaknak ruangah fate kilkhawi thei loin, fate thlauthla in, fate kha zuar in, sumpai an duh ruangah an farah tuk tikah fate kha zuar in caan hmangtu nu tampi khal cu an um. Cumi cu khatlam zawngah fate an duhdawt lo cu a si lo. Tu Philippine ram ti vekah a tam zetin ka thei i, an fate rori kha sumpai an ṭul tuk tikah, ei ding an nei lo tikah an fate kha an zuar i, sumpai cu zetin tingkhat ti vekin maw an zuar i, cutin ei le in an neih theinak ding i fate zuartu khal cu an um i, curuangah nu hrekkhat cun fate duhdawt cingin fate zuar, fate ngaihsak lo, cu lo le nupa ṭhen aw fate ngaihsak thei lo khal tampi hi an um. A danglamnak tete kha tuni ah ka von sim duhnak kha a si i, curuangah cuvek ih a rak ṭhanglianmi fale kan um pang khal asile, kan nule hi duhdawttu ding, theithiamtu ding, ngaidam sawntu ding, kan nule pawl hi thazaang petu ding sawn hi kan sinak kha tuni ah ka run sim duh i, curuangah nule hrekkhat cu fale duh cingin farahnak ruangah, nupa ṭhenawknak ruangah, fate ngaihsak thei lo tampi an um ruangah kanmah sawn hi theithiamtu ding kan si i, curuangah himi hmang hi tuni ah thazaang kan la tlang vivo ding i, tin pakhatnak ah von zoh sehla ka duh i, rinum zetmi nu pakhat, Amazing Grace kan thei dah ding i, Amazing Grace phuahtu pa hi a hmin hi John Newton a si i, John Newton hi a pa hi tipi thuanthum par i phursum leilawnnak i sumdawng pakhat a si i, a nu hi a si i, a nu hi taksa lamah ṭawnṭai zetmi a si. A tuberculosis, TB natnak neimi, besia zet neimi nu hi a si. Cule amah hi mi cak lo zet, mi ṭawnṭai zet, cuvek minung a si. Nan hmansehla thlarau lamah a cak tuk, zumnak lamah hngetkhoh tak i dingmi nu hi a si. Cule ni a tuahmi cu John Newton kha toddler, thla 18 ihsin kum 3 a si ah a nu in taksa dan ahcun ṭawnṭai zet, a caan tam sawn hi ihkhun par i caan hmang i khuasami hi a si. Nan hmansehla thinlung lamah zumnak hngetkhoh tak a nei i, hi ka fapa hi Pathian thu ah ka thunun neng ah a si le, hi ka zirhmi hi ni nikhat ni ah amah khihhmuhtu, nunnak petu, minung tampi hrang i malsawmnak thlentu a si ding ti a thei fiang tikah, dam lo cingin, ihkhun parah caan hmang cingin a tuahmi cu a fapa kha hymn tivek kha a zirh, Baibal ca tampi kha a zirh. Cule Catechism an ti i Bible doctrine tawi takte hminsin ol dingmi pawl kha a fapa nauhakte si lai ihsin a nu in a zirh ringring. Cutin caan a nu in a hmanpi ringring i kum 7 tiang hrawng kha caan kha a hmanpi. Nan kum 7nak ah tuan i ka ti vekin a nu kha damlonak neimi a si tikah, kum 7 a si tikah a nu in mual a liamsan. A nu in mual a liamsan i a pa in rei lo te sungah nupi a nei, nupi dang kha a nei. Nupi dang a nei tikah cuih a nu cun a pa in nupi dang a nei ruangah nau an pai lohli i himi John Newton kha duhdawtnak, ngaihsaknak zianghman pek thei nawn lo ruangah kum 11 a si tikah himi pa hi a pa kha thlun in khatin phursum leilawnnak ah tipi thuanthum parah khan kha caan kha a hmang. Cutin cuvekin hnaṭuantu pawl cu an ṭong a sia zet, an nuncan ziaza mawi lo zet tikah a nu i zirhmi pawl hmuahhmuah kha tu ahcun a hngilh. Kum nauhakte khal a si, cutin ṭongsia ṭong in nuncan ziaza ṭha lo zet ah khan kha rong cang. Nan hmansehla himi John Newton hi 1748 March ni 10nak ah amah hi malte ka van rel sal ding i sal pawl phurtu, hlanlai san cu Africa ram lamah sal kha an va la i ram dangdang ah khan kha an zuar i cuvekin hnaṭuantu hi a si amah hi. Cutin March ni 10, 1748nak ahcun khatin sal pawl kha zuar in caan a hman rero lai ah, tipi thuanthum par i um lai ah storm, thli nasa takin a hrang i an tinbaw kha a siat. Cule an tinbaw kha pil zik tein a can tikah thla a cammi cu, Bawipa, in runsuak aw, Pathian taktak nan si le in runsuak awla ka dam sung nangmah lawng hi ka lo rian ding, tiin kha khukbil in kha thla a cam. A nu i a zirhmi kha mang i cutin, Bawipa, na nung taktak a si le Pathian taktak na si a si le himi storm sung ihsin luatnak in pe awla ka dam sungah nangmah ka lo rian ding a si, tiin kha John Newton cun Pathian hnenah khan kha thla a cam. Cumi thla a cam i malte rei thlipi kha a dai i cutin luatnak kha a co. Cumi ihsin himi John Newton hi a nunnak kha a thleng i Pathian lamah pum a pe i piantharnak a co i caan a liam vivo tikah himi slavery, sal zuar le lei ihsin kha himi hnaṭuan kha a bansan i amah kha pawltu ah khan kha rong cang. Cule caan ah Amazing Grace timi hla kha a phuah i tuni ah Amazing Grace timi cu mi hmuahhmuah i kan duh zetmi, kan sa tikah kan thinlung in thamtu, kan thinlung in sun zettu ah hin Amazing Grace kan thei ding i kei tla himi hla ka sak tikah ka duh zet. A lyric ka van hngilh i ka van rel tum nain ka ngan tum i ka ngan ngah lo i ka run rel nawn lo ding i cutin cumi ka van sim duhmi cu a nu cu taksa lamah ṭawnṭai zetmi a si, ihkhun par i caan hmang ringringtu a si nain a fapa Pathian thu i a thunun theinak dingah A thinlung sungah Pathian thu hminsin, cinken dingin a nu in teimak Baibal ca siarnak in, catechism zirhnak in caan a hmanpi tikah, caan tawkfang ahcun lamzin pial ah feh hmansehla, a lung a vung fim lehsal tikah Pathian lamah kir lehsal. Cumi cu a nu ih pumpeknak, a nu ih rinumnak hi a si. Cule pakhat kan zoh hrih ding ih, nu ropi zet thotho, mi tu kha cu nu rinum zet, dam lo cing hman in a fate hrang cuvek caan petu kha a si ih, tu a pahnihnak ahcun thlacamnak ih ropi zetmi nu, Hudson Taylor ih nu thu malte kan zoh tlang ding ih, Hudson Taylor hi May ni 21, 1832 ah a suak ih England ram ih suakmi hi a si ih, anih kha cu Khristian innsang ih ṭhanglianmi a si. Cule kum 15 a si tikah a pa in ban ih hnaṭuan dingin kha hnaṭuan kha a hawlsak ih cutin ban Cuih ban ih hna a ṭuannak ahcun a kiangkap ih minung pawl kha Khristian biaknak sakhua hi nautattu, zianghman ih siar lotu pawl hi an si. Cumi lak ih Hudson Taylor kha a ṭhanglian vivo tikah thlacam a daithlang, Baibal siar lul zet, nun simhar zet ah khan kha hi pa hi Pa thawn an pehtlaihnak tla kha tampi kha a siat. Mipa ti cu kan thintawi deuh tla a si ding ih, kan ṭong a mal deuh tla a si ding ih, fapa luhlul zet hi cu pa cun kan sim ih an duh lo si le, veihnih veithum kan sim ih an duh lo si le cu, kan cawl mei in ka thei. Culole kutthlak hi ol zet in ka zum ih pa ih dinhmun in. Cutin a pa cun hi a fapa hi duh vekin nun a sim thei lo nain, Hudson Taylor nu cun thinsau takin duhdawtnak thawn, thlacamnak thawn cuih a fapa kha caan a hmanpi. Cule a nu ih a theihmi cu, hi ka fapa hrang ka tuah theihmi sang bik cu thlacamnak a si. Thla ka camsak ding ih Pathian in ni nikhat ni ah a nunnak hi a thleng ding a si timi kha zumnak kha a nei. Kum 15 a si tu ah, kum 17 sung, kum 2 sung cutin Pathian ngaihsak lo, luhlul zet, nu le pa thungai lo in kha caan kha a hmang. Cun a nu cun veikhat cu a fapa hrangah thla a cam ih, thla a cam ding tikah, A naute inn ah peng 50 tluk hlami, an inn ihsin peng 50 tluk hlami hmun ah khan kha a feh ih, a nu cun a naunu inn ah thleng in, cule room pakhat la in, room kha taw a hren ih Pathian hnenah thla hiti a cam, "Bawipa, ka fapa hi rundamnak na coter lo ding si le, thlacam ka bang lo ding," tiin kha thuti tluknak kha a tuah ih a nu in, cutin a fapa Hudson Taylor hrangah khan kha thla a cam. Nazi 1 thla a cam, nazi 2 thla a cam, nazi 3 sung thla a cam, nazi 4 hrawng thla a cam tikah Pathian ih a nunnak ih hna a ṭuan ih thu a simmi cu, "Na fapa hi a thleng aw ding, na fapa hi a piangthar aw ding." Assurance theihnak kha Pathian ih a thinlung ah khan kha thla a cam lai ah a pek tikah, nazi 4 hnu hrawng ahcun lungawi thusimnak in Pathian thangṭhatnak in kha Hudson Taylor ih nu cun caan kha rak hmang. Cutin thla a cam rero lai ah a mak zetmi cu Hudson Taylor kha inn ah rak um tawn ih ka ti vekin, A prayer library sungah umhar zet le diriam lo zetin kha caan hmangin cabu dangdang kha la in a siar, a diriam lo zet. Nain cutin caan a hmang rero lai ah cabu pakhat a hmuhmi cu Poor Richard timi cabu te kha a hmu. Cumi cabu cu a van kau tikah Jesuh Khrih ih in ṭhehsakmi, cross ih in ṭhehsakmi ruangah catuan ih kan sual ngaidam a si timi kha himi Hudson Taylor cumi caan ah khan kha a siar. Mi nih a nunnak ah tidanglam ih rundamnak kha a co. Lungawinak in kha a khat. A mak zetmi cu a nu nazi 4 sung thla a cam lai ah Pathian ih hna a ṭuan ih assurance kha a pe ih cumi lai rori ah an inn ih a fapa nunnak ah Pathian ih cuti a tidanglam. A nu ih thlacamnak a si. Cule a nu kha ni tawkfang hnuah an inn lamah a kir lehsal tikah a fapa thawn an tong aw lehsal ih a fapa "E, ka nu, thuthang ṭha zet lo sim ding ka nei so khaw," a ti. A nu nih a timi cu, "Na sim dingmi ka thei cia," a ti. "Na nunnak kha Jesuh Khrih hnenah na pe si lo maw si? Rundamnak na co si lo maw? Pathian ih theihnak in pe," tiin kha a fapa hnenah khan kha a ti. Cutikah a mak zetmi cu a nu ih thlacamnak, a fapa hrang kum tampi thla a camnak kha Pathian ih a theihsak ih Hudson Taylor ih nunnak kha a tidanglam ih rundamnak kha a co. Cuti ahcun, Mi missionary ropi tak, thlarau hlo tampi run suaktu, amah hmang missionary tam tak kha China thleng in, cutin China kha Thuthang ṭha kha karhzai. Cumi cu ziangmi ruangah a si, a nu ih thlacamnak kha a si. A nu ih rinum tak ih thlacamnak kha Pathian ih Pathumnak ah, kan ṭhumawknak Baibal ca mi tu ah ka run siar ih, Moses ih nu ih nunnak ah mi kan theih lar zetmi kha a si ih, Faro kha Joseph thei lotu Faro siangpahrang thar kha Egypt ram ah a rung lal tikah Israel mi pawl kha an pung vivo tikah an rap ih ziang si an tuah ti si le Jew mi nunau pawl ih an hringmi mipa hmuahhmuah cu thah si ding tiin kha thu kha a pe ih cutin mipa an hrinmi fa hmuahhmuah cu thah kha a si. Tuah cun Moses ih nu cun fapa an hring ve ih thah a si lonak dingah a tuahmi cu a fapa kha kum 3 sung a thup ti kha a si hinak sungah. Moses nu le pa in a fapa kha, an fapa te Moses kha thla 3 sung an thup. Nain hinak sungah an thuh thei nawn lo tikah a ti. Bawmte sungah khan kha an ret ih an fapa kha calte rul lakah, tiva lakah khan kha an hei ret timi kha hinak sungah kan siarmi kha a si ih, cumi umtadan cu ti malte von sim ta ka duh ih, Moses nu nunnak khalah a thoknak ahcun ziangmi si a tuah ti si le, a fapa nunnak kha Egypt ralkap pawl ih an thah lonak dingah amai fimnak in, amai thiamnak in a naute kha hum kha a tum. Nain thla 3 sung cu a hum thei nain thla 3 Hi naute hitivek ka hum tum vivo a si le, a nunnak hi a thi ding a si timi kha a thei. Cu Pathian kut sungah a hlan ti thawn hi a bang aw. Bawipa, hi na an run sak e. Bawipa, kan ih fimnak cu cinri neimi a si. Nangmah in un humhim sak aw. Moses ih nu khal cun cuih naute cu kuang sungte ah cun ret in, bawm sungte ah cun ret in, cun kha a hei ret ih cumi zohtu dingah a unu te a ret ti a si. Hinak sungah tuni ka run lak duhmi cu Moses nu nunnak ah Pathian a rinsan. Amai fimnak, amai thiamnak kha thoknak cu rinsan hmansehla, cumi cun ka fate hi a thiter ding ti a theih tikah Pathian kut sungah a ap. Culawng hman si loin hinak sungah a unu te timi hi tuni ah thazaang kan lak tlang ding ka duh ih Miriam hi a si. Himi caan ah Miriam hi kum 7 mi te a si. Kum 7 ti sehla, kum 7 nauhak hinah pei a si kan um. Hinak sungah ummi hinah zo si ah, khami nan, ka van hngilh ih, Thangte nu, na fanu te kum mi a si a si. Kum 9, okay. Kum 7 mi a si hinah Miriam hi. A nu in ziangtluk ih a thunun thei, a zirh thei ti hi, hinak sungah hin hi kan zoh tlang ding ih. Cuih Moses ih u Miriam hnenah a nu ih timi cu, na naupa ziang a cang timi kha hla ral in zoh ringring aw, ti kha thu kha hngetkhoh takin a pe. Cule a unu te cun cuih an naupa Moses kha ziang cang ding ti theih duh ah hla ral ihsin kha a zoh ringring. Cule fate 5nak sungah hinah cun Faro fanu cu khawlaw dingin tiva ah a vung ṭum. Cule a fala pawl cu tiva kap tluan ah an feh. Cule calte rul lak ih bawmte a hmuh tikah va la dingin a siahhlawh nu a hei thlah. Cule cumi cu an on tikah naute a hmu ih ngaihnik, mipa naute cu a ṭap. Cun a parah lainatnak a nei ih, "Himi hi Hebru mi pawl ih fate lak ih pakhat a si," tiah a ti. Cutiin Faro ih fanu cu ti khawlaw dingin a ra ih a fala pawl hnenah cuih bawmte kha an hmuh tikah va la dingin a fial, an va la ih an van ong tikah cun Moses naute a ṭapmi kha an hmu. Cule tangah pehmi ka duh zet ih cun Faro fanu hnenah a unu a ti, naute hnawi lo peksaktu dingah Hebru nunau lak ihsin hnawi fawhtu ding na hnenah ko in ka feh pei maw, tiah a ti. Hi kum 7 mi nute ih fim dan, a ralṭhat zia, a nu ih a thunun thei zia hinah hin felfai zetin hi a lang. Cutin cuih naute cu an van la, Pathian khal in hna a ṭuan ih Faro ih fanu in a nei. Moses ih unu Miriam kha a va tlan lohli ih, "Hi naute hi lo kilkhawisaktu dingah mi ka lo hawlsak pei maw? Hebru nunau ka lo hawlsak pei maw?" tiin ralṭha zetin le fimvar zetin kha siangpahrang fanu rori hmaiah khan kha a ding ngam. Cumi phen ih nunzirhtu cu zo si? Kaihruaitu cu zo si? Cumi ralṭha dingin, ding ngam dingin ṭongkam thiam zirhtu cu zo si? Moses Sal an tan lai ah, Izipt mi pawl in hrohrang zet ih an hrem lai ah, cuvek ih caan hmang cing si hmansehla, a fate zirh hi a thlauthla lo a si timi fiang zetin hi a lang. Pathian rinsannak thawn, zirhnak thawn, kaihruainak thawn, thunun nehnak in hi a thunun neh ngah. Ar takin cuih nauhak nu kum 7 mi te cu siangpahrang fanu rori khal cu ralṭha zet in a bia ih, cutin duhsaknak kha Pathian ih a coter tikah Faro fanu ih a timi cu Hebru mi nunau va ko aw a ti. A va ko tik khalah Hi Miriam ih a va komi cu Moses ih a nu, amai nu rori kha va ko in, himi nu in hi hnawi a lo fawhsak ding a si, tiin kha a ti. A fimzia. Cule kan fate hi kum 5, kum note an si lai ihsin hi nu le pa in nun ṭha te kan zirh a si le fimvar zet, innsang ti danglam theitu, nunnak runsuak theitu tiang hman hi, hi kum 7 mi pawl hi an cang suak thei a si. Cutiin Faro fanu ih a timi cu, "Hi naute hi hnawi in fawhsak awla man ka lo pe ding," a ti bet. A sunglawi zia hi. A nu Pathian a rinsannak, a nu teimak suai fate a kilkhawinak hi tu ahcun a man hi pek a si. A fapa rori hnawi a fawh ngah, a kilkhawi ngah cu lawng hman si loin siangpahrang fanu rori nih paisa ka lo pe ding na kilkhawi man ah a ti. Cutiin hahdam zet ih a nu in kilkhawi ih hnawi fawh a cut nawn lo hnuah, hnawi a tlei hnuah Moses nu cun a fapa kha Faro fanu hnenah khan kha a hei pe leh sal. Tuni ah nu pathum thu kan zoh ih pakhat cu rinum zetin Moses nu thawn bang aw ih damlo zet a si, pakhat cu puhmawh ding tampi a nei ko ding nain cumi cu a fapa a duhdawt tuk ruangah, a fapa nun a neih theinak dingah, a fapa a ṭhanglian tik ih malsawmnak a co theinak dingah teimak suah in a nu in a zirh. Moses nu thawn bang aw. Pakhat si le fapa luhlul zet sihmansehla Pathian hnenah thlacam daithlang loin Pathian ih aw a theih hlan tiang, Pathian ih assurance, na fapa hi ka ti danglam ding ti a theih hlan tiang Pathian kha buan in caan kha a hmang. Cuvek ih thla an camnak ah Pathian a phuang lo ringring ṭheu a si. Ti kan zoh hrih ding ih keimah nunnak ah kan nung zan, tlawng a ning a zan, tukar tlawng a ning a zan ah malte ka sim ih kei tla ka nu hi 2005 Malaysia ka rak suahsan ih 2007 ah Malaysia, 2005 Malaysia ka thleng, 2007 ah hinah ka ra thleng ih ca kan ti vekin kei tla nu le pa ṭhen awk ih ṭhanglian ka si tikah a nu duhdawtnak, pa ih duhdawtnak ti vek hi duh vekin hi ka thei tuk lo. Ka nu nih te hin duhdawt a ngai pei maw ti hi rinhlelhnak ih nei ṭheutu ka si. Cutiin ka thinlung kha a um ih, na hmansehla ka nu in email ti vek in rak kuat ṭheu tikah a nganmi cu ka fapa, thla kan lo camsak ringring, thla ka lo camsak ringring. Nu pawl in thla kan lo camsak ringring ti thla in camsak ringring cu kannih pa pawl cu van sim sehla, tlawng kan ih li zan ih kawhhran thlacam zan hmanah man cing hman in kan ra thei lo ih tio. Nu cu kan lo camsak an ti seh, in camsak ngaingai. Nili zan khalah siapa ih sim ih, hinah ka ra thleng ihsin rinum zet ih thla cam ringringtu nu pawl an si a ti. Nu pawl hi man pek ngaingai si le pa ih rang bang rual lo hi an si. Cutin ka nu in caan kuat ih ka fapa thla ka lo camsak ringring, ka lo duhdawt tuk, ka lo ngai tuk, tiin ca hi in rak kuat ringring ṭheu. Ka thinlung ah nu ih duhdawtnak ka rak rinhlelh zet ṭheu ih na hmansehla cuih cakuatmi, ca nganmi ka van siar tikah ka van thei fiangmi cu ka nu in i duhdawt a si. Ka nu in i ngaihsak a si. Ka nu in thla i camsak ringring a si timi ka theih tikah lungawinak in ka khat ih, kum a liam ciami kum 8 hrawngah Sayama Farm in parkhan a ra ih, ani kha hinah Pathian hlasak in USA ram kha fangin kawhhran tin ih an sawm ṭheu tikah love gift kha tam zet kha a dong ih, cumi ah ka nu nih a timi cu, "Ei, ka fapa te inn ah na thleng ih tu hi na kut sungah paisa cash na nei maw?" a ti. "Na nei sile ka fale innsang hrangah dollar 4000 na rak pe ding," in ti. 4000 hrawng sin ka thei ih, cucu Sayama Farm in par in himi paisa hi na nu in nanmai hrangah a lo kuatmi a si. Cakawram ka tlun tikah i pe leh ding. A lo kuat thei lo ruangah keimah hnen ihsin in pekter mi a si ruangah rak cohlang uh in ti. Khalam ah ka von sim duhmi cu ka nu hi Kawlram ah um cing ih paisa i rak kuat. Sawn i kuat sawn dingmi kha tio a ling let let in ka von sim duhmi cu ka nu ih in duhdawtnak, ka nu ih in ngaihsaknak, nu ih thinlung ahcun fate an ṭhanglen ding, fate an pitling ding hi nu ih an tah bikmi hi a si. Famkim fate an ṭhanso ding, fate mi an riahsiat um ding an duh lo tikah paisa i rak kuat. Cu lawng hmansehla ka nu a timi cu ka fapa, Kawlram ah tu hi inn hmun pakhat ka lo rehsak so ko, ka lo leisak in ti. Na ra tlun sile, na duhduh ding na tuah thei, inn tla na sak thei, na ra um cih thei in ti. Ka nu ih duhdawtnak hi cutin hi a thuk zia, a san zia hi ka hmu vivo. Cu lawng sehla ka nu ih tuahmi cu ka upa hrangah inn a leisak. Ka naule hrangah inn a leisak. Tuih umnak inn hi ka naupa hrangah a si. Ka nu ih fimnak ah a niam zetmi a si. Zirsangmi a si lo. Nain Pathian in mal a sawm ih cutin amai kipar ih ding thei dingin fale hrangah inn le lo tiang leisak thei ding dinhmun in Pathian nih a cawisang i, cumi pawl ka von hmuh tikah nu i duhdawtnak hi a va thuk ve, nu i duhdawtnak hi a va sang ve. Cutin ka nu hi in duhdawt zia hi ka von hmu fiang vivo tikah ka nu le pawl i thinlung i um i cawn ka ti vekin fale an ṭhangso ding, fale mi an bang ding hi an duh bikmi a si. Nu i sunlawih an phut zia kha tuni ah ka von sim duhnak kha a si i, cule kha lamah tuan ah ka ron rel i si. Culawng hmasa kan innsang nu le pawl fale par i duhdawtnak an langter zia, pasal par i duhdawtnak an langtermi khal hi a sunglawi zet ka ti i, tuni ah video clip te ka tuah tum i ka phone ka rak keng ngah lo i ka tuah hngilh i, zohtlang dingah pakhat ka tuahmi um nain nu pawl fate par i duhdawtnak an langter zia, fate par i an pumpek zia langtertu pakhat te kha a si i, nan ti ka ron sim mai ding i, nu hi nau an pai tikah, nau an pai ihsin hi harsatnak hi an tong thok. Nau an pai, nau an pai te ziang mi si cang, an rawl duhmi a thleng aw, an duh lomi an ei, an duh lomi ei ka von ti tikah fate a cahnak dingah, fate a harhdamnak dingah an kai duh lomi rori kha pum sung i in pai lai ihsin nu cun fate a harhdam theinak dingah fate i duhmi an rak hmang zo. Anmah i duhmi tansan in, cutin thla 9 sung har zetin pai in fate hrangah hin nunnak hi an rak hmang thok. Cule fa an von neih tik khalah ziang mi si cang, sikhan ve kan feh sile kan thei ding i, nu pawl an sutmi cu mah le mah thawh duhnak thinlung na nei maw ti vekin hi ca tampi an sutmi nan thei ding i pa hrekkhat cun. Ziangah ti sile an thi tampi nau an neih tikah a suah tikah an taksa a ṭawnṭai tikah ṭihphannak in an khat. Mah le mah thawh duhnak in kan theithiam lo sile, kan duat thiam lo sile, an thinlung hi thanau sinsinnak ah, mah le mah thadok theinak tiangah, fate ngaihsak lonak ah, an hrin fate rori hmannak tiang kha pa in hi kan theihthiam hi a ṭul zet. Cuti vekin nunnak a neih hnu khalah nu cu kan ti vekin zan ihmu hin, zan ihtha hin khop dah lo. Zan ah vei tampi ṭhangin hnawi an fawh, nau a ṭap, an tho. Kei tla cu tho thei pawl ka si lo i, hinah Jessica pa cu ka bang lo i, anih hi cu amah sawn i tho an ti i, kei cu ka tho thei lo i, an ṭap khal le hnaset ka tun men, ka tho thei lo. A nu sawn i tu le tu tho i ka van fawh lai ah, nazi 2 dan ah an ṭap, hnawi nan fawh, diaper nan thleng. Cuti vekin nu pawl in hi fale hrangah hin hi pumpe in hi caan hi an rak hmang zo. Curuangah kan nu pawl hi sunlawih an phu tuk. Fate hrang i pum an peknak, fate hrang i an nunnak an hmannak, thla an camnak i fale in, pasal pawl khal in kan nu le pawl hi sunlawih ding hrimhrim, lungawinak langter ding hrimhrim hi kan si. Culawng hman si loin nu le pawl hi tuni ah fate hrang lawng hman si loin pasal hrang khalah an ro ki. Siapa mizan ka ron ti deuh i, ka ron sim thotho ding. Kei tla ka innsang nu hi, keimah parah tin ka ti ding i, ka nu a tla ve. Ka ti, a nung maw? Ka ti ṭheu i. Atu ni na sermon mi cu malte na hak deuh, a nung lo deuh i ti ṭheu. Ca caan caan le cu tuni na simmi cu na tisa tuk. Malte yan lo deuh aw. Nun in simtu, in bawmtu, curuangah tuan i ka ti vekin kan nu le pawl, kan nupi le pawl hi in bawmtu, pasal bawmtu, pasal mithmai ṭha conak ding in bawmtu khal hi anmah hi an si i, kan hlawhtlinnak phen i hnaṭuantu khal anmah nu pawl, nupi pawl hi an si. Cuti vekin ka sut. Bangnak tu hi kan nupi pawl hi an si. A dunglam phen ihsin na tak i thla in cam, in sawmdawltu, thazaang in petu khal hi an si. Pawl, kan nupi le pawl hi sunlawih phu taktak mi hi an si. Ti kan feh ding, netabiknak ah Pathian in a hmuihmel keng i milai hi a sersiam tikah, ziang mi si a tumtah bik, tuan ah kan sim zo. Amai duhdawtnak a langnak dingah, amai duhdawtnak langtertu ding kan si. Curuangah Pathian milai hi in sersiam. Cutin nu hmang ziang mi si kan hmu thei ti sile, nu i duhdawtnak cu a thuk tuk i a sang tuk. Anmai duhmi tanta in fale hrangah kha ziang hmuahhmuah kha hman kha an siang. Fale ṭhansonak dingah, fale hlawhtlinnak dingah, an caan, an paisa, an bangnak ziangkim kha hman kha an siang. Cumi cu ziang mi si a tilang ti sile, Pathian i duhdawtnak kha a tilang. Cumi kan von hmuh tikah ka nu ih duhdawtnak ih hmangin Pathian ih duhdawtnak kha kan von hmu thei. Ti kan zoh ding i, amah Jesuh rori hi Pathian Fapa a si, sersiamtu a si, Pathian nangmah le keimah in duhdawt tuk ruangah van sunlawinak rori kha a tansan. Amah cu duhdawtnak Pathian a si zia kha langter dingin, a sersiammi hmang khal in langter dingin, amah rori hmang khal in langter dingin leitlun rori rong ṭum i a niam bikmi dinhmun ah rong ṭum in, thla 9 sung nu ih pum sungah um in, nu le pa thu ngai a suah hnu khal ngai, nu le pa, leitlun nu le pa thu khal ngai in, van Pathian thu khal ngai in, amah le amah kha a ti kawlawng aw i, ṭawnṭen sal pianzia keng in, cross tiang thulung in kan hrangah hin hi nunnak hi a pe. Cumi pawl hmuahhmuah ciami si ti sile, sacrificial love kan ti ding i, kan hrang ih pum a peknak uimi zianghman hi a nei lo. Cumi hi Jesuh Khrih in nang le kei hrang khalah cutin hi a nunnak hi a pe a si. Cule cross ah kan sual man leiba in peksak i a thisen a suak i kan sual catuan in in ngai. Thihnak nen a tho leh sal. Cumi pawl hmuahhmuah cu in duhdawt tuk ruangah hin hi a si. Duhdawt tlak kan si ruangah a si lo. Zaangfah tlak kan si ruang khalah a si cuang lo. In duhdawt hrimhrim ruangah an nunnak cutin pe in kan hrangah an nunnak kha liam. Van hmun ih kan thlen leh sal theinak dingah cutin Jesuh Khrih in nang le kei hrangah kan kha duhdawtnak a langter. Cumi hi cuih duhdawtnak kha kan theih fengsin theinak dingah leitlun ih ummi kan nu le pa hmang khal in hiti vekin sokhaw na nu le pa na lo duhdawt. Nain cu hnak ih thuk sin ih duhdawtnak cu keimah ih duhdawtnak sokhaw tiin Pathian in nang le kei hi a sersiammi thil tampi hmangin hi thu in sim ringring. Cu atu ni ah, nu ni ah, nu le pawl hi an duhmi tanta in fale mi kan bang theinak dingah, fale an ṭhanso theinak dingah, pasal pawl mi mithmai ṭha kan co theinak dingah, an caan hmuahhmuah ui loin, bang ui loin nunnak petu an si, caan hmangtu an si, curuangah sunlawi tlak hrimhrim an si timi kha tuni ih Pathian thu kan sim aw thei sun sisehla, Bawipa in nu hmuahhmuah nan zate parah a thar in hnangam daihnak le nu ṭha, pasal hrangah, fate hrangah nu rinum si dingin Bawipa in mal lo sawm sinsin hram seh. Thlacamnak ron nei ta ding. Bawipa, tuni ah nu sunlawi ni hmang thei dingin lam in hruai kan lungawi. Bawipa, kan nu zaten an nunnak ah hnangam daihnak a thar in pe awla, Bawipa, nangmah in cahnak khal pe sin awla, pasal hrangah, fale hrangah nu ṭha, nu rinum, bawmtu ṭha ah nangmah in an nun ticak awla, nangmah ih kawhnak vekin nunnak hmang thei sintu an sinak dingah na zaangfahnak lo dil in le na hnenah lungawi thu lo sim in na hnenah thla kan cam si kan Pathian. Amen.